Ekitabo ky'Abaleevi eshuura ya 15. Ebiragiro by'abarikurugwamu ebitashemeire. Mukama yaagambira Musa na Arooni ati, Mugambire Abaisiraeli nimubagira muti, Omushaija weena ku ariba naarugwa amahira omu mubiri, aryaba asiisikaire ahabw'amahira ago. Ebi nibyo biragiro by'okusiisikara kwe ahabw'amahira agarikumurugamu, yaaba omubiri gwe nigureeta amahira nari omuhanda gwago gwigiire, okwo nikwo kusiisikara kwe. Buri kitanda eki orikurugwamu amahira aribyamaho kiryaba ekisiisikaire, na buri kintu eki arishutamaho kiryaba ekisiisikaire. Kandi orikora aha kitanda kye weena, ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, kandi agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Orishutama aha kintu kyona eki orikurugwamu amahira ashutamireho, ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, kandi agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Orikora aha mubiri gw'orikurugwamu amahira, ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, kandi agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi orikurugwamu amahira, ku aricwera omuntu otasiisikaire amacwante, owaacwerwa ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, kandi agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Amatandiiko goona agu orikurugwamu amahira arishutamaho garyaba agasiisikaire. Weena orikora aha kintu kyona ekiriba kiri ahansi ye, aryaba osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi n'oryekorera kimwe ahari ebyo, ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, kandi agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi orikurugwamu amahira ku arikora aha muntu weena atanaabire ngaro ze, owaakorwaho ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, kandi agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Ekintu ky'eibumba eki orikurugwamu amahira arikoraho kyatwe, kandi ekibaizirwe omu kiti kyona kyogibwe. Orikurugwamu amahira ku arikira, ayebarire ebiro mushanju eby'okushemerezibwamu, ayozye ebijwaro bye, ayogye omubiri gwe gwona omu maizi agarikugyenda, abe oshemeire. Aha kiro kya munaana atware obwiba bubiri nari enkombe nto ibiri, aije omu maisho ga Mukama aha muryango gw'eihema ry'okubugabuganiramu, abihe omunyamurwa. Omunyamurwa abihongye, kimwe kibe empongano y'ekibi, ekindi kibe ekitambo ky'okwotsya. Omunyamurwa amurihiirire omu maisho ga Mukama ahabw'okurugwamu amahira kwe. Omuntu weena ku arirugwamu amaizi agarikuzaara, ayogye omubiri gwe gwona omu maizi, agume ari osiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi buri kijwaro n'oruhu rwona ebirihikwaho ago maizi agarikuzaara, byogibwe omu maizi, bigume biri ebisiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi omushaija ku ariba abyami n'omukazi, yaarugwamu ago maizi, bombi boogye omu maizi, bagume bari abasiisikaire okuhitsya omu mwabazyo. Eby'endwara z'abakazi. Omukazi ku ariza omu kwezi nk'obutoosha, aryamara ebiro mushanju ari otashemeire. Orimukoraho weena abe otashemeire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi ekintu kyona eki aribyamaho ari omu kwezi, kibe kisiisikaire, n'eki arishutamaho kyona kibe kisiisikaire. Weena orikora aha kitanda kye, ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, agume ari otashemeire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi weena orikora aha kintu kyona eki ashutamireho, ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, agume ari otashemeire okuhitsya omu mwabazyo, yaaba kitanda kye nari ekintu kyona eki ashutamireho, orikikoraho aryaba otashemeire okuhitsya omu mwabazyo. Kandi omushaija oribyama nawe, ebirikumurugamu byamuzaho, amare ebiro mushanju ari otashemeire, kandi ekitanda kyona eki ogwo mushaija aribyamaho kiryaba ekisiisikaire. Omukazi ku arimara ebiro bingi naajwa eshagama, butari bunaku bwe bw'okuza omu kwezi, nari shi yaarenzya ebiro ebi ashangwa amara omu kwezi, aryaba nk'oku ashangwa aba omu biro bye by'okuza omu kwezi, abe otashemeire. Ekitanda kyona eki aribyamaho omu biro byona ebi arimara arwaire ekyejwiso, kiryaba nk'ekitanda eki abyamaho omu biro bye by'okuba omu kwezi, n'ekintu kyona eki arishutamaho, Kiryaba ekisiisikaire nk'ekisiisirwe okuba omu kwezi kwe. Orikora ahari ebyo weena aryaba otashemeire, ayozye ebijwaro bye, ayogye omu maizi, kandi agume ari otashemeire okuhitsya omu mwabazyo. Kwonka ku arikira ekyejwiso, ayebarire ebiro mushanju, bwanyima yaabyo aryaba oshemeire. Aha kiro kya munaana aryatwara obwiba bubiri nari enkombe nto ibiri, azireetere omunyamurwa aha muryango gw'eihema ry'okubugabuganiramu. Omunyamurwa ahongye emwe kuba empongano y'ekibi, n'endiijo kuba ekitambo ky'okwotsya, omunyamurwa amurihiirire ahabw'okutashemera kw'ekyejwisho kye. Okwo nikwo muritaanisa Abaisiraeli n'okutashemera kwabo, barekye kukufeeramu ahabw'okushiisha obutaaho bwangye oburi ahagati yaabo. Ebyo nibyo biragiro by'orikurugwamu amahira, nari orikurugwamu amaizi agarikuzaara, bikamuhindura otashemeire, n'eby'omukazi ori omu kwezi, n'eby'omuntu weena, omushaija nari omukazi, orikurugwamu ebirikumushiisha, n'eby'omushaija okubyama n'omukazi otashemeire.